Ketemu lagi dengan saya Hadi Channel. Jadi di video ini aku akan mereview kalbitang. Kalbitang apa? Yaitu apa bang? Sop iga Korea. Sapi Korea. Harganya 10.000, 13.000 yang porsi besar. Ntar lihat kayak apa bentuknya. Langsung tonton baik. Oke. Jadi nih teman-teman nih, menu utama ini pasti kimchi nggak ketinggalan. Kalau yang ini ya juga kimchi tapi ini gak enak kalau yang ini. Yang ini saya nggak suka. Kalau yang ini mantap, air jangan ketinggalan, gunting kayak gini rasanya sama kincuan. Duduk semua ini. Mana semua? Jadi buat teman-teman yang pengen coba sup kalbi ya bang, datang ke sini Wang Kalbitang di tempat tinggal saya deket lah. Jadi kalau buat teman-teman penasaran dicoba sendiri. Ntar kalau udah datang tak kasih tahu ya bentuknya kayak apa. Ini sumpit ini buat nyumpit kalbinya, gunting. Ini apa ini? Ini merica kalau nggak salah. Ini merica. Namanya apa bang Juan? Ganjang. Ganjang. Ganjang itu sejenis jari cabai buatnya kalau nggak salah ya. Tapi belum sampai. Kita harus menunggu teman-teman. Harus sabar menunggu suasananya kayak gini. Kita rasain. Tempatnya bersih banget ya, sumpah. yang gochu 있어요? 그냥 같이 찍어 먹어요? Ini teman-teman akhirnya udah datang. Ini, masuk kayak kok. Ini cara guntingnya, kasih tahu. Kalau nggak digunting, ntar masuk ke mulut terlalu besar. Ini dimakan nggak apa ini? Ini kalau buat tulang. ini dimuat. Yo guys, ini adalah Ya. Kalau nggak diketok, yang ini namanya jamur itu. Jamur. Kasih tahu. ini Bang. jamur. Ini namanya jamur apa coba? Kurang tahu namanya. Sakiaki. Sakiaki. Sakiaki ya. Oh, dari Jepang namanya Iya, ya. Guys? sakiaki pokoknya kalau ini. Ini dikasih air panasnya udah matang ini. Iya guys. Ya, bisa Gocu. Cowok yang gocu. Ini nggak pedes sama, pedes sama. Karena anget. Itulah ini dulu. Kita harus potong dulu teman-teman. Ini harganya 10.000. Kalau yang dijual 13.000 ya bang. kantong-kantong kita pas Ya pas lah, standar, murah. secara dari sapi di Indonesia kan mahal. Kalau yang suka pedes dikasih merica, dikasih kanjang boleh. Kalau aku gini aja teman-teman, nggak tak kasih apa-apa, dah enak rasanya. Ini ada mihunnya juga ya. Ini. Ternyata pedes banget teman-teman. Cabenya nih, kalau pedes. Sipol. Teman-teman udah selesai nih, habis makan nih, habis nih. Tinggal kuahnya doang. Satu nasi ini. Pedes banget tapi ini cabenya masih segini, nggak tak makan lah. Kalau pedes, nggak suka pedes. Sekarang kita mau keluar dulu bayar 10.000 itu. Pakai jaket lagi teman-teman. Udah ada tinggalan. Oke. Ini udah musim dingin teman-teman. Jadinya harus pakai jaket.
Saya akhirnya kita udah keluar nungguin Kim jualan rokok. Bentar, lihat dulu ya. Ayam. Kemarin saya lihat ayam di mana ya? Saya kasih tahu teman-teman. Ayamnya udah nggak ada teman-teman. Vlognya sampai di sini dulu ya. Jangan lupa subscribe, gratis nggak bayar. Bye.